an aolep ri-tōl ilo 2024 ej kōṃṃan ilo Jabōt in tok January 28 raan ilo 12 jimattan. Erkein ej men ko rej bōk jikier ñan kwe im baaṃle eo aṃ. Ñan meḷeḷe ko reḷapḷọk, iwōj ñan Next Step Table ak visit wōj www.kingsmarshallese.com. Im jab meḷọkḷọk in follow e social media ko an King's Marshallese. Koṃṃool im Anij en kōjeraaṃṃan. Wāween kilen leḷọk ej kab pidodoḷọk ñan kwe ilo aṃ leḷọk online. Eñin ej kilen, visit kingsmarshallese.com/leḷọk. Ñe ejjab, text e ñan KC Sprint No Mar ñan 7779777. Click e link ṇe im follow e step kaṇe ilo screen ṇe. Likūt joñan amount eo kwōj leḷọk. Kāālōt juon iaan option kein, juon ṃōttan joñoul, tithe, ak daily seed. Koṃṃool kōn aṃ bōk ijo kuṇaaṃ, Anij en ḷapḷọk an kōjeraaṃṃan eok. Amen. Ekwe erkein ej kōjjeḷā ko emaroñ in bōktok ñan kōj ilo raelepen rainin, jab meḷọkḷọk wiik in laḷ, ak wiik in ej itok. Wōnje in ej itok, aolep ren ba Wōnje in. Jouj enaaj live ippān Enid. Enaaj wōnṃaanḷọk wōt aolepen campus ko an King ilo wiik in. Im jouj enaaj kobaḷọk ilo service eo ej kōṃṃan ilo Enid. Kwōmaroñ in kajjitōk ta meḷeḷein rikaki. Eñin men eo jouj enaaj kōṃṃane, service in ilo Wōnje in ej itok ej Touch the World service. Im aolep renaaj tune in im kobatok ilo service in ilo Enid. Ijin enaaj live jān ijin im kobaḷọk ilo service eo ilo Enid im jouj enaaj kobaḷọk ippāer ilo iien kabuñ in. Amen. Hallelujah. Rainin ej juon raan eo eḷap ñan eklejia kein ilo Springdale im barāinwōt ilo Fayetteville. Kwōmaroñ in kajjitōk ta meḷeḷein, ej iien ad kōjeraaṃṃan ri-tōl ro rej pojak in tōl ilo 2024. Amen. Hallelujah. Ekwe erkein ej kōjjeḷā ko jemaroñ in bōktok ñan kōj im barāinwōt kakememej kōj ilo ad wōnṃaanḷọk wōt im kōṃṃani ta kein jej kōṃṃani. Wiik in ej wōnṃaanḷọk wōt aolep schedule. 8 ñan 9 āinwōt aer kar kwaḷọk ijin prayer meeting, enaaj wōnṃaanḷọk wōt jān 8 ñan 9 ilo kajjojo raan, Ṃande ñan Ṃande. Eban bōjrak ad jar. Ebajjek Jisōs make ear ba ñan ri-kaḷoor rein, koṃwin jar bwe koṃwin jab ta, deḷọñ ilo kapo. Eṃōj eñin men eo jouj enaaj eṃṃakūt ie im wōnṃaanḷọk ie. Amen. Ak jibboñōn in jej itok bwe jen ekkat ine. Ilo ad kōpooj būruod, ewōr jilu ine ko jej tōmak kaki. Im ña ikōṇaan bar kakememej eklejia in. Nōṃba 1, an armej, kein karuo, wānōk, im men eo kein kajilu, ej jeraaṃṃan. Im ilo ad kōpooj būruod ñan leḷọk, leḷọk ṃōk jidik ainikien ilo monitor. Ilo ad kōpooj būruod ñan leḷọk juon daily seed eo ad joḷọk bōd. Ilo ad kōpooj būruod ñan katōk ine in jej tōmak Anij kake. Ikōṇaan bwe kwōn ālōkḷọk Baibōḷ eo aṃ ñan 2 Korint 9 jebta, ña ij riiti 6 kab 7 eoon. Ilo ad itok bwe jen ekkat ine. Kwōmaroñ in kajjitōk ta meḷeḷein ine rikaki. Ej ine eo jej tōmak Anij kake. Ke ej wōr 73 location ko an King Marshallese, ej jān ta in me jej kōṃṃane. Elōñ raar tōmak kōn Arkansas im jino aer plant seed ak katōk ine in. Rainin ewōr Arkansas. Ejjab Arkansas wōt, ejjab Springdale wōt. A elōñ ilo Rogers, elōñ ilo Fayetteville, im elōñ ilo Springdale. Im jān eklejia kein emaroñ in waḷọk 73 location. Marshall Island, include Hawaii, im barāinwōt ilo aelōñ in Amerika kein. Jouj jen leḷọk bwijin kabbokbok ñan Jisōs. Inaaj riiti ñan kōjeañ 6 eoon ilo ad kōpooj būruod ñan katōk ine in. 6 eoon ej ba, keememej men in. Eo ej share ine ko reiiet, enaaj dik an ṃadṃōd. Eo ej share ine ko relōñ, enaaj ḷap an ṃadṃōd. 7 eoon, innām kajjojo armej en leḷọk joñan eo ear pepe, aolep ren ba pepe. Eo ear pepe kake ilo būruon, jab kōlkōnmarok jab kōn kōṃakoko, bwe Anij ej yokwe eo ej leḷọk ilo ṃōṇōṇō. Amen. Im rainin jej itok bwe jen katakin in. Im Paul ej lukkuun kaalikkar ijin im kakeememej armej rein ilo Korint. Ebajeet kōnke ren leḷọk ta eo ej itok jān būrueir. Ebajeet kōnke kōjro en jab leḷọk im luuji ta eo kōjro ej leḷọk, im luuji ta eo kōjro en kar receive jān Anij. Amen. Ebajeet ej ba ijin, innām kajjojo armej en leḷọk joñan eo ear pepe kake ilo būruon. Jab kōn kōḷmānḷọk, jab kōn kōṃakoko, bwe Anij ej yokwe eo ej leḷọk ilo ṃōṇōṇō. Im rainin, jej itok bwe jen katōk ine. Elōñ ine ko kōjro tōmak Anij kaki. Bōlen kwō tōmak Anij kōn ajri ro nejim bwe renaaj rūttoḷọk im diwōjḷọk jān college im bōktok jeraaṃṃan ñan family eo aṃ. Rainin kwō tōmak Anij kōn juon aṃ kapijuknen eo me kwō jab rent e ak kwōj own e. Ewi wāween bwe en maroñ in bōk jikin? Ej ilo arro itok im katōk ine in. Im kwō aikuj juon aṃ envelope lelōñḷọk peiṃ ijo kwōj pād ie. Ilo aō kajjitōk ippān ajri rein ṃōtta bwe ren letok letak envelope ilo arro itok im katōk ine in. Hallelujah. Ine eo kōjro jab ṃuriki, ak ine eo kōjro tōmak Anij kake. Lelōñḷọk peiṃ ijo kwōj pād ie. Kaalikkar ñan ajri rein ilo raelepen rainin. Hallelujah. Kwōj leḷọk ilo online, tōmak im ej kwaḷọk wāween im epād ilo screen ṇe aṃ, ro me rej tune in. Ekwe eñṇe ej wāween leḷọk ilo online. Ak ñe koṃij, ekwe reiṃaantak ñan ijin ṃaan, kwōkōṇaan leḷọk ilo online, leḷọk ilo online. Ak kwōkōṇaan bōk juon aṃ envelope, kwōn lelōñḷọk wōt peiṃ ijo kwōj pād ie. Praise God. Elōñ ke jemij lelōñḷọk peiṃ? Ña ij jab kōṇaan ṃōkaj kōn iien in, kōṇaan kōttar eok. Kwō tōmak kōn family eo aṃ bwe renaaj itok ñan lọmọọr? Juon in iien ilo aṃ itok im plant seed kōn family eo aṃ. Hallelujah. Lelōñḷọk peiṃ ijo kwōj pād ie. Elōñ ke jemij? Hallelujah. Ekwe ikōṇaan bwe kwōn tōmak ippa. Ilo arro tōmak kōn ta kein kōjro ej itok bwe kōjro en katōki ilo raelepen rainin. Jen jar. Irooj, koṃṃool kōn jeraaṃṃan kein im barāinwōt seed kein kōmij itok bwe kōmin katōki. Im ṃokta jān am katōki, ij jar bwe kwōn kōjeraaṃṃan. Kōjeraaṃṃan kajjojo family im rej pojak in plant seed ilo rainin. Kōmij kaṃṃoolol eok kōn ta in kwōj kōṃṃane im ta in ej pojak in bōk jikin. Ilo etan Jisōs, koṃṃool. Amen and amen. Jouj jen ekkat ilo rainin. Hallelujah. Ilo ad kōpooj būruod ñan leḷọk juon ṃōttan 10 kab men in joortak ko jet, epād Baibōḷ eo aṃ, ikōṇaan bwe kwōn ālikḷọk ippa ñan Leviticus 27 im 30 eoon. Jen lale ta in Baibōḷ ej ba ñan kōj ilo ad leḷọk juon ṃōttan 10 im men in joortak ko jet. Baibōḷ ej lukkuun kaklier ilo Leviticus 27 im 30. Ej wōnṃaanḷọk wōt im ba ijin, ej ba juon ṃōttan 10 in men ko rej waḷọk jān āne eo, āinwōt wheat ko im men ko leen wōjke ko, rej an Irooj. Rej an wōn? Come on, rej an wōn? Rej an Irooj. Meḷeḷein juon ṃōttan 10 ej an Anij. Reiwōj ñan armej ṇe itūrūṃ im ba ñan e, juon ṃōttan 10 ej an Anij. Amen. Im Jabōn Kōnnaan 3:9 kab 10 eoon ej kwaḷọk ijin kautiej Irooj ilo aṃ leḷọk ñan e joṃōkaj in leen jikin kallib eo aṃ. Rainin ejjañin jeṃḷọk an armej kajjitōkin kōn area in juon ṃōttan 10. Im ña tōmak ñe jouj enaaj meḷeḷe innām kōjeraaṃṃan eo an Anij enaaj bōk jikin. Ñan bar ba, ñe jouj enaaj meḷeḷe kōn area in juon ṃōttan 10, kōjwōj enaaj jeraaṃṃan. Ebajeet ej ba ijin, juon ṃōttan 10 im men ko rej waḷọk jān āne eo, āinwōt wheat ko, men ko leen wōjke ko, rej an Anij. Rej an Anij. Amen. Ewōr jete ri Kristian ilo an ṃwiin en ba amen? Hallelujah. Im rainin jej itok bwe jen leḷọk ijo an Anij. Ñe kwaar jerbal ilo wiik eo kiiō, jab meḷọkḷọk ijo an Anij ilo jeraaṃṃan eo aṃ. Ñe kwōnaaj lale ilo Jabōn Kōnnaan 3:9 im 10 eoon, ej ba kwōn kautiej Irooj ilo aṃ leḷọk joṃōkaj in leen jikin kallib eo aṃ. Jikin kallib eo aṃ ej kōnono kōn iien ko. Rainin jikin kallib eo arro ej jikin jerbal eo arro. Kwōkōṇaan ke bwe kwōn increase ilo jikin jerbal eo aṃ? Jab meḷọkḷọk Anij in leḷọk ijo an Anij. Rainin jej roñ bwe elōñ jet iaan jikin jerbal kein eṃōj aer kilōk. Amen. Ewi wāween bwe en maroñ in bar rọọltok jeraaṃṃan kein? Ñe ri-Ṃajeḷ ro ilo Springdale, Arkansas, renaaj jeḷā kautiej Anij ilo jeraaṃṃan eo aer, Anij enaaj bōktok jeraaṃṃan. Jej kalimjek men kein im mijak im meḷọkḷọk ijo an Anij. Amen. Ak imaroñ ke encourage eok bwe jeraaṃṃan otemjej rej itok jān Jeova. Im ta eo kōjro ej aikuj in kōṃṃane? Ej leḷọk ijo an Anij jān jeraaṃṃan eo aṃ. Kwōjeḷā ñe kwaar kobatok ilo rainin im ewōr juon aṃ ṃōn jar, ewōr juon aṃ rūkaki, jab juon ṃōttan 10 ijin. Etal ñan eklejia eo kwōj jar ie im juon ṃōttan 10. Ebajeet? Kōnke rūkaki eo en maroñ in bōk jeraaṃṃan jān ta eo kwōj kōṃṃane. Amen. Elukkuun dik amen. Amen. Im rainin jej itok bwe jen leḷọk ijo an Anij. Ilo rainin kwō aikuj juon aṃ envelope, lelōñḷọk peiṃ ijo kwōj pād ie. Ilo ad itok im leḷọk juon ṃōttan 10 im men in joortak ko jet. Hallelujah. Lelōñḷọk peiṃ ijo kwōj pād ie. Im jouj jenaaj leḷọk ijo an Anij jān jeraaṃṃan ko ad. Jen jar. Jisōs, koṃṃool kōn jeraaṃṃan kein kwōj kōjeraaṃṃan kōm. Kwō jañin likjab ilo aṃ kōjeraaṃṃan kōm. Im rainin kōmij itok bwe kōmin lewōj ijo am jān jeraaṃṃan kein aṃ im kwōj kōjeraaṃṃan kōm. Kōjeraaṃṃan kajjojo pā kein rej pojak in leḷọk ilo rainin, rein rej tune in ilo rainin im rej leḷọk ilo online. Ilo etan Jisōs ña ij jar, koṃṃool. Amen and amen and amen. Jouj jenaaj leḷọk. epaake, iban keidikḷọk kōjatdikdik eo. Kwaiboojoj Lord. Ij eñjake im lo iọkwe eṃool ijo būruō ijeṇ im koṃ. Kwaiboojoj Lord. Jetōb Kwōjarjar kwōj ruwainene im lutōktok im kobrak būruō ej oñ kōn aṃ aiboojoj im lutōktok iṃaan mejaṃ Irooj. Kwaiboojoj Lord. Eḷapḷọk aō kile Jetōb eo. Jutak ijo kwōj pād ie. Bwe in eñjake eṃṃan im aiboojoj eo aṃ. Eḷapḷọk aō kile Jetōb eo aṃ. Bwe in eñjake eṃṃan im aiboojoj. Eḷapḷọk, eḷapḷọk aō kile Jetōb eo aṃ. Bwe in eñjake eṃṃan im aiboojoj. Eḷapḷọk, eḷapḷọk aō kile Jetōb eo aṃ. Bwe in eñjake eṃṃan im aiboojoj eo aṃ. Jetōb Kwōjarjar kwōj ruwainene. Come on, kotak peiṃ ijo kwōj pād ie. Karuwainene Jetōb Kwōjarjar ijo kwōj pād ie. Im kobrak kōn aṃ aiboojoj im lutōktok iṃaan mejaṃ Irooj. Aiboojoj Jetōb Kwōjarjar kwōj ruwainene. Aet, kōmij karuwainene eok Jetōb Kwōjarjar. Itok im kwaḷọk aṃ aiboojoj. Kobrak būruōm. Oh, Jesus, come on. Im lutōktok iṃaan mejaṃ Irooj. Aiboojoj. O Jetōb Kwōjarjar kwōj ruwainene im lutōktok im kobrak būruō ej oñ kōn aṃ aiboojoj im lutōktok iṃaan mejaṃ Irooj. Aiboojoj. Aet Irooj. Eḷapḷọk aō kile Jetōb eo aṃ. Bwe in eñjake eṃṃan im aiboojoj eo aṃ. Eḷapḷọk aō kile Jetōb eo aṃ. Bwe in eñjake eṃṃan im aiboojoj eo aṃ. Hallelujah. Koṃṃool, lelōñḷọk peiṃ ijo kwōj pād ie. Jesus, koṃṃool. Jesus, koṃṃool. Hallelujah. Alleluia. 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 Come on, jen lōñ ñan ṃaan ippān doon. Alleluia. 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 Bar juon ippān doon, alleluia. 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 Eṃṃaan im kōrā ippān doon. Alleluia. Alleluia. Leḷọk ñan Jisōs ilo rainin. Alleluia. Alleluia. Koṃṃool Jisōs. Koṃṃool Jisōs. Koṃṃool Jisōs. Koṃṃool Jisōs. Koṃṃool Jisōs. Koṃṃool Jisōs. Aet, koṃṃool Jisōs. Koṃṃool kōn men otemjej. Koṃṃool kōn mour im ājmour. Koṃṃool kōn family kein. Koṃṃool kōn jeraaṃṃan. Koṃṃool Jisōs. Jisōs. Koṃṃool Jisōs. Koṃṃool Jisōs. Koṃṃool Jisōs. Erreo ippān doon, koṃṃool Jisōs. Koṃṃool Jisōs. Koṃṃool Jisōs. Koṃṃool Jisōs. Koṃṃool Jisōs. Hallelujah. Koṃṃool Jisōs. Aet, etōllọkid bwe jen leḷọk kaṃṃoolol. Hallelujah. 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 Kwaar bōktok Baibōḷ eo aṃ? Ikōṇaan bwe kwōn ālikḷọk ippa ñan Galetia 5 jebta. Jenaaj riit 16 leḷọk ñan 26. Galetia 5 jebta. 16. Galetia 5 jebta 16 ñan 26. Amen. Ewōr jete eṃōj an lo en ba amen? Ak ikōṇaan kōttar raṇe jet bwe kōjwōj jen jiṃor riit ippān doon. 16 ñan 26. Ñe epād Baibōḷ eo aṃ. Im jab loe, jen kōnono ippān doon, jen kōnono kiiō. Eñin men eo ij ba, koṃwin kōtḷọk bwe Jetōb Kwōjarjar en tōl mour ko ami, im jab kōtḷọk wōt ñan kōṇaan ko an armej, bwe kōṇaan ko an armej rej juṃae kōṇaan ko an Jetōb. Im men ko Jetōb ekōṇaan ej juṃae kōṇaan ko an armej. Men kein ruo rej kōjdate doon. Innām meḷeḷein men in bwe koṃwin jab maroñ in kōṃṃan kōṇaan ko ami make, eḷaññe Jetōb Kōṇaan ko an armej rekanooj in alikkar. Rej alikkar ilo jerbal ko renana im ettoon im jekkar, ilo kabuñ ñan ekjab kab ilo aninij. Armej rej kōjdate doon, rej ire im bane doon, rej illu im ḷōmṇak wōt in kōttōpar ṃaan. Rej ajej ilo elōñ jar ko im doulul ko. Rej abbanban, rej kadek, rej pāle kuṇaan doon im men ko āierḷọk wōt kein. Ij kakkōl koṃ kiiō āinwōt iar kakkōl koṃ ṃokta, bwe ro rej kōṃṃan men rot kein rejāmin bōk aelōñ in Anij. Ak men ko leen Jetōb rej iọkwe, lañlōñ, aenōṃṃan, kijenmej, jouj, mour eṃṃan, im ṃool, im ettā bōro, im jeḷā Irooj eo make. Ejjeḷọk juon kien ej ṇa men rot kein. Im ro doon Kraist Jisōs eṃōj aer ṃan kōṇaan ko an armej ilo er, kab aolep ṃantin ṃōm ko an. Jetōb ear letok ñan kōj mour, innām en irooj ilo mour ko ad. 26 im āliktata, jen jab utiej būruod, ak būruod, būro, ak kalluuk doon, ak bane doon. Kajjitōk tok peiṃ. Jisōs, koṃṃool. Kōmij itok bwe kōmin roñjake naan eo aṃ. Naan eo ej bōktok ñan kōm mour. Naan eo ekajoor. Ekkañ jān jāje ko ruo mejān. Ej bukwe im wie im pejlọk ijo armej ejjab maroñ in tōpare. Clear e būruōm ñan receive naan eo aṃ. Lọjilñim ñan am roñ ta eo kwōj jiroñ kōm. Kōjeraaṃṃan eō im kōjeraaṃṃan armej rein. Katakin eō im katakin er. Ilo etan Jisōs. Im aolep armej ro an Anij ren ba ippān doon, amen. Leḷọk bwijin kabbokbok ñan worship team. Hallelujah. Koṃeañ eṃṃool. Āinwōt aō kar ba ekeilọk, rainin ej juon raan eo eḷap ñan eklejia kein. Ilo ad itok im lo elōñ likao im jiroñ ro rej wanlōñtak ilo tōl im ḷoor tōl. Amen. Eḷap aō utiej bwe imaroñ in itok im kwaḷọk ñan kōjwōj jān naan kein an Anij. Ikōṇaan kile ṃoktata rikaki ro jined im jemed, Global Pastor Doctor James Marocco im Pastor Colleen. Kobaḷọk rikaki ro jined im jemed im rej tōl kōj ilo ministry in an ri-Ṃajeḷ, ej Pastor Dodson im Pastor Betty. Jouj maroñ ke leḷọk bwijin kabbokbok im kile rikaki rein ad meñe rejako ijin. Ak ikōṇaan bōk iien in im kile er ilo iien in. Hallelujah. Ikōṇaan kile aolep rikaki rein rej pād ijin, rikaki rein jān Fayetteville, im armej ro ilo Fayetteville rebar pād ijin, im aoleped wōj ilo raelepen rainin. Title eo an message in ej ba, wōn eo kwōj kōṇaan bwe en tōl eok? Wōn eo kwōj kōṇaan bwe en tōl eok? Rainin ej juon raan eo eḷap ñan eklejia kein. Ilo ad lo elōñ likao im jiroñ ro repojak in wanlōñtak im pād ilo tōl. Tōl ejjab juon area eo edik. Tōl ejjab kōṃṃan kōjak. Juon men eo me kwōmaroñ in ba ña ij kōṃṃane rainin, ilju inaaj joḷọke. Tōl ej juon area eo eḷap ilo ad lo jikid ilo tōl. Kwōmaroñ in kajjitōk ta meḷeḷein, rikaki? Rainin inaaj kwaḷọk kōn naan in, wōn eo kwōj kōṇaan bwe en tōl eok ilo aṃ erom juon ri tōl? Kwōban bar kalimjek ta ko kwaar kalimjeki ṃokta. Ak kwōnaaj kalimjek ta ko Jetōb ej pojak in lewōj ñan eok bwe kwōn tōl āinwōt juon ri tōl. Kōjro en bōjrak ijin im kōnono kōn naan in tōl. Elōñ kain tōl ko kōjro maroñ in pād ie. Kwōmaroñ in tōl ilo kapijuknen. Kwōmaroñ in tōl ilo jikin jerbal. Kwōmaroñ in tōl juon group. Kwōmaroñ in tōl ilo juon eklejia. Im etke aorōk bwe jen karoñ doon aorōk in men in tōl? Nōṃba juon, tōl ej itok jān Anij. Amen. Tōl ejjab itok jān armej, ej itok jān Anij. Elōñ iien jej kōnanaik ro me Anij ej kāālōt er ilo tōl. Im meḷọkḷọk wōn eo ear kāālōt armej rein. Elōñ jet iien jej jino ad jeklepe armej rein Anij ear letok er. Āinwōt ta? Example, ro rej kāālōt er ñan Nitijeḷā, aolep iien jej kōnanaik er. Jej kwaḷọk naan ko me ejjab ekkar bwe jen kōnono kake er. Ak jemeḷọkḷọk wōn ear kāālōt er. Ña imaroñ ke roñ amen? Im eḷapḷọk amen. Come on, leḷọk bwijin kabbokbok ñan Jisōs. Reiwōj ñan armej ṇe iturūṃ im ba kwōn jab kiki. Hallelujah. Im rainin ña ij kwaḷọk kōn naan in, wōn eo kwōj kōṇaan bwe en tōl eok? Ña ij kōnono ñan kōjwōj aolep, include rein rej wanlōñtak im pād ilo tōl. Ebajjeet, tōl ejjab itok jān armej. Tōl ejjab itok jān juon. Tōl ej itok jān Anij. Im etke aorōk bwe kōjro en meḷeḷe kōn men in tōl? Kōnke Anij ej letok ñan eok responsibility. Anij ej letok ñan eok eddo, aolep ren ba eddo. Anij ej letok ñan eok eddo. Amen. Im ilo eddo in, kōjro ejjab itok bwe kōjro en ikkure bajjek kake. Kōjro ej itok bwe kōjro en kōṃṃane jān rainin im wōnṃaanḷọk ñan 2025. Ejjeḷọk enaaj kabōjrak eok. Ejjeḷọk enaaj kabōjrak jān ta eo kwōj kōṃṃane. Ebajjeet, kōnke kwōmeḷeḷe. Aolep ren ba kwōmeḷeḷe. Kwōmeḷeḷe kōn tōl. Amen. Im Paul ej ba ijin, jen lale ṃōk ta in Paul ej ba ijin ilo 16 eoon. Ej ba ijin, eñin men eo ij ba. Wōn eo ej ba? Paul. Amen. Eñin men eo ij ba, koṃwin kōtḷọk bwe Jetōb Kwōjarjar en tōl koṃ. Ña ij jab kea eo joñan aṃ mālōtlōt. Ña ij jab kea eo joñan aṃ jeḷāḷọkjeṇ. Ña ij jab kea eo joñan aṃ eṃṃan im eo joñan aṃ nana. Ak ñe kwōnaaj kōtḷọk bwe Jetōb Kwōjarjar en tōl mour eo aṃ, aolep men ko kwōj kōṃṃani, aolep plan ko kwōj kōṃṃani, aolep jerbal ko kwōj kōṃṃani, aolep rej impossible. Amen. Ebajjeet, kōnke kwōjeḷā wōn eo kwōj jino ippān. Armej ro an Anij, ak jemaroñ in kalimjek wōn kōj. Jemaroñ in kalimjek aelōñ ko ad, jemaroñ in kalimjek background in mour. Im meḷọkḷọk ke Anij ej kāālōt eok bwe kwōn tōl. Ña ij keememej elōñ iiō remootḷọk. Rikaki in ear jino an ba ñan e, kwō pojak ke? Kwō pojak ke in wanlōñtak im erom juon rikaki? Aolep iien kōn aō roñ naan in, im iar bar roñ ippān ro jet, bar letok jidik iien bwe in ekkatak. Bar letok jidik iien. Im miss-i opportunity eo in kar receive ilo iien eo. Amen. Kwōjeḷā ālikin jete iiō ej bar ba ñan ña? 5 iiō jān iien eo ej bar kajjitōk, kwō pojak ke? Ña iar jab bar dāpij jidik. Iar ba ña lukkuun pojak. Ña ipojak in tōl. Ña ipojak in erom juon rikaki. Ipojak in kwaḷọk ñan city eo ña ij pād ie. Ipojak in kwaḷọk ñan armej ro ṃōtta. Ipojak in kwaḷọk ñan state eo ij pād ie. Im kwaḷọk kōn Jisōs. Kwōban bar kallimjek ta ko kwaar kallimjek ṃokta. Mejaṃ enaaj oktak wāween aṃ kallimjek ta ko kwōj kallimjeki. Enaaj lōñ men ko reḷḷap kwōnaaj iooni. Enaaj lōñ men ko kwōj jañin kar iooni kwōnaaj iooni. Ebajjeet kōn ke kwōj erom juon ri tōl. Armej ro jinoin tata, eḷap aer kōnanaik er, ej ri tōl ro. Lale jekjekin. En rokjān wōt ri aelok. Lale jekjekin. En rokjān wōt ri Mājro. Emeḷọkḷọk wōn eo ear kāālōt er bwe ren pād ilo ta? Tōl. Hallelujah. Mejaṃ enaaj oktak wāween aṃ kallimjek ta ko reḷḷap kwōj jañin kar kōṃṃani. Ak imaroñ ke door kajjitōk in ilo būruōd wōj ilo rainin. Wōn eo kwōj doore ilo mour ṇe aṃ bwe en tōl eok? Ña ikōṇaan bwe kwōn reverse kajjitōk in im kajjitōkin eok make. Eḷaptata ñan ri tōl rein rej pojak in tōl ilo elōñ area. Wōn eo kwōj kōṇaan bwe en tōl eok? Wōn eo kwōj kōṇaan bwe en tōl eok? Nōṃba 1, Paul ej lukkuun kalikkar ñan kōj ijin, ñan armej in Galetia, bwe eñin step eo jinoin tata rej aikuj in kōṃṃane, ewi, ej kōtḷọk bwe Jetōb Kwōjarjar en tōl mour ko aer. Ña tōmak ñe kwōnaaj jino ippān Jetōb Kwōjarjar, Jetōb Kwōjarjar enaaj kwaḷọk men ko reḷḷap im kwōj jañin kar kōṃṃani. Ña ij juon iaer, ña iar jab jeḷā ke in kar tōl. Ña iar jab dik im rūttoḷọk āinwōt juon ri tōl. Ijoko jiki ej ijoko me ejjeḷọk armej. Joñan armej ro ilo bok in ewōr aō rej āñinñin eō ri nana eo ṇe. Ña iar jaje plan eo an Anij. Ña iar jaje ta eo Anij ej pojak in kōṃṃane. Rainin ña ij juon ri tōl. Ña ij juon ri tōl rainin. Ebajjeet? Kōnke ilo side eo an Anij, im aolep iien ñe kōjro naaj itok ñan side eo an Anij, ejjeḷọk kalijekḷọk. Jekdọọn wōn kwe. Jekdọọn last name ta. Jekdọọn ewi jekjekūṃ. Ak ñe kwōnaaj itok ñan side eo an Anij, Anij ej pojak in tōl eok. Amen. Ak kōn ad roñ ta ko jej roñ, kalimjek ta ko jej kalimjeki, jemakoko in tōl. Hallelujah. Paul ej lukkuun kaalikkar ijin. Ilo an kaalikkar ñan armej rein ilo Galetia, bwe eñin step eo jinoin tata rej aikuji. Ej kōtḷọk bwe Jetōb Kwōjarjar en tōl mour ko aer. Ewōr jet ej keememej ta eo Jisōs ear ba ṃokta jān an ilọk ñan ippān Jemān, ear ba ña ij ilọk im jilkintok juon ri jipañ. Wōn? Come on, wōn? Jetōb Kwōjarjar. Eo enaaj kōmaroñ eok. Eo ej pād ibwiljid rainin. Eo ej letok ñan eok jeḷāḷọkjeṇ im mālōtlōt. Come on, leḷọk bwijin kabbokbok ñan Jisōs. Bajjek kōnke ej ba ijin, eñin men eo ij ba. Wōn ej ba? Paul ej ba ijin, koṃwin kōtḷọk bwe Jetōb Kwōjarjar en tōl mour ko ami. Amen. In ukōttok ñan kōjro rainin, eñin men eo jej aikuji ilo ad pojak in tōl, jej aikuji Jetōb Kwōjarjar. Ña iṃōk kajjitōk ippaṃ rainin, wōn eo kwōj kōṇaan bwe en tōl eok ilo aṃ tōl? Rikaki, tōl ilo ta? Kwōmaroñ in juon ri tōl ilo family eo aṃ. Mama im baba, husband and wife, man and woman, girl and boy. Wōn eo kwōj aikuji bwe en tōl eok? Jej aikuji Jetōb Kwōjarjar. Jej aikuji Jetōb Kwōjarjar. Kwōjeḷā ña ij amaze kōn rikaki rein adwōj. Meñe rikaki rein raar jab kōjeṃḷọk aer jikuuḷ ilo jikuuḷ in Baibōḷ, ak rainin rej tōpar bukwi, bukwi, bukwi armej. Kwōjeḷā bajjek, rejeḷā wōn eo rej jino ippān. Wōn eo rej jino ippān? Holy Spirit. Woo! Ṃōk ta eo ij aikuj in kōṃṃane? Ij aikuj in dedicate mour eo aō ñan Jetōb Kwōjarjar. Ij aikuj in peḷḷọk, ij aikuj in open bwe Jetōb Kwōjarjar en kōjerbale ilo aō tōl. Hallelujah. Paul ej ba ijin, eñin men eo koṃij aikuji. Armej ro ilo Galetia, eñin men eo koṃij aikuji. Koṃwin kōtḷọk bwe Jetōb Kwōjarjar en tōl mour ko ami. Ak maroñ ke iwōttok ñan Springdale im Fayetteville, armej ro an Anij ilo Springdale, armej ro an Anij ilo Fayetteville, kōtḷọk bwe Jetōb Kwōjarjar en tōl eok. Jej wonder etke men kein rej waḷọk. Jej jino ad juṃae doon. Jej jino ad kajjitōkin doon. Jej jino ad jaje doon. Ak jej jab kōṃṃane ta eo jen kar kōṃṃane. Ewi, ej kōtḷọk bwe Jetōb Kwōjarjar en tōl kōj. Wow. Amen. Ña ij jab kea eo joñan education eo aṃ. Eo joñan eṃṃan eo aṃ, eo joñan deo eo aṃ, eo joñan ḷọkatu eo aṃ. Ak ñe kwōban kōtḷọk bwe Jetōb Kwōjarjar en tōl eok, innām kwō jab maroñ in kōṃṃane ta eo kwōj kōṃṃane. Edik amen ippān ri tōl rein. Ñan ketok ñan side eo. Amen side eo. Imaroñ ke roñ amen eḷapḷọk? Amen. Reiwōj ñan armej ṇe iturūṃ im ba ej kōnono ñan kōjro. Leḷọk bwijin kabbokbok ñan Jisōs. Ak ñe kwōnaaj kōtḷọk bwe Jetōb Kwōjarjar en tōl eok, aolep men ri pālle rej ba impossible. Ña ikōṇaan bwe kwōn kalimjek naan in impossible. Aolep men rej jikāāt. Wūju, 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 wūju. Kwō jab loe. Ak ej etal. Ej etal. Kōnke Jetōb Kwōjarjar ej tōl eok. Emaroñ ke door naan in ñan aolep family, ñan mama im baba. Kwōkōṇaan lo aenōṃṃan ilo family. Kwōkōṇaan lo jokane ilo family. Ij jino ippān Anij im Jetōb Kwōjarjar enaaj tōl eok. Kwōmaroñ in ba rikaki, eṃōj ta eo ij aikuj in kōṃṃane? Ña imaroñ ke ba ñan eok rainin, ij jino ippān Jetōb Kwōjarjar. Generation, ij jino ippān Jetōb Kwōjarjar. Ñe generation in eban lo Jetōb Kwōjarjar im eñjake Jetōb Kwōjarjar, aolep men renaaj etal im waḷọk ilo an bōktok būroṃōj ñan kōjwōj. Amen. Kwōmaroñ in ba rikaki, ta eo ij aikuj in kōṃṃane? Jino ippān Jetōb Kwōjarjar. Reitok aolep ri tōl ro im ro raar kobatok ilo iien in im roñjake ta in ij kwaḷọk ñan eok jān naan kein an Anij. Ñe kwōnaaj ḷoor eok make, jerbal ko aṃ renaaj incomplete. Jerbal ko aṃ reban dedeḷọk. Eñin unin an elōñ ri tōl ettōr ilo jinoin iiō im lukwōḷapān term rej jino aer pull out. Kwōjeḷā ebajeet? Kōnke remeḷọkḷọk area in wōn eo ej kōṇaan bwe en tōle. Woo. Kwō jino aṃ slow down. Kwō jino aṃ kāliktak kiiō im kajjitōkin ta ko kwaar kōṃṃani. O, jaar jab kain eō, jaar jab kain eō, jaar jab kain eō. Emeḷọkḷọk ta eo kwaar jino kake. O, imaroñ ke encourage aolep ri tōl ro ijin im ro rej roñjake, im ro rej roñjake ilo live. Jej aikuji Jetōb Kwōjarjar. Ñe epepen in eban kile Jetōb Kwōjarjar, innām aolep men renaaj apañ. Ñan lukkuun kapidodoḷọk bwe kwōn lukkuun meḷeḷe. Ñe eklejia in im ri tōl rein ilo King's Springdale reban kile Jetōb Kwōjarjar, innām Jetōb Kwōjarjar enaaj bar etal ñan juon eklejia eo ej willing ñan receive. Im ejjab kōṇaan eo arro in bwe en ilọk Jetōb Kwōjarjar jān kōjwōj. Kwōjeḷā kajjojo raan, kajjojo wiik, kajjojo allōñ, kajjojo iiō, kōjwōj ej itok im jar kōn Jetōb Kwōjarjar bwe en tōl kōj. Amen. Im ñe Jetōb Kwōjarjar ej pād ilo kwe im ña, kajoor ej bōk jikin, peran ej bōk jikin, ṃool ej bōk jikin. Im aolep le ko leen Jetōb rej mour ilo mour eo aṃ. Hallelujah. Wōnṃaanḷọk wōt ilo eoon in. Koṃwin kōtḷọk bwe Jetōb Kwōjarjar en tōl mour ko ami im jab kōtḷọk, im jab kōtḷọk wōt ñan kōṇaan ko an armej. Ebajeet, aolep iien kōṇaan eo an kanniōk ej itok im kọkkure ta eo Jetōb Kwōjarjar ej kōṇaan ilo mour eo aṃ. Kwōmaroñ ke jipañ eō im ba amen? Ak ñe jook kōn armej ṇe itūrūṃ im ba amen rikaki. Come on, preach it. Hallelujah. Ak ilo iien eo kwōj wūjlepḷọk eok ñan Jetōb Kwōjarjar, Jetōb Kwōjarjar ej tōl eok ilo bwijin area. Ilo finance, ilo mālōtlōt, ilo tōl, im aolep men ko kwōj kōṇaan enaaj kōṃṃan men in kabwilōñlōñ ñan eok. Koṃwin jab kōtḷọk wōt ñan kōṇaan ko an armej. 17 eoon, bwe kōṇaan ko an armej rej juṃae kōṇaan ko an Jetōb. Im men ko Jetōb ekōṇaan rej juṃae kōṇaan ko an armej. Ña iar ba men in im elōñ iien ña iar bar ba men in. Aolep iien area kein ruo rej fight. Kwōmaroñ in kajjitōk ta meḷeḷein aṃ ba men in. Ekwe ikōṇaan kapidodo ñan kajjojo. Eṃōj ke aṃ kiki im lukkuun kiki im eḷak 7, 50, kwō jino aṃ kalimjek aō wāween, ña lukkuun kōṇaan kiki. Im kwōj kiki im miji aṃ itok im prayer meeting. Kōṇaan eo an kanniōk ej itok bwe en kọkkure kōṇaan eo an Jetōb. Eṃōj ke aṃ lo waḷọk im kōn aṃ lo kobban waḷọk in, kwō lukkuun kōṇaan bōk waḷọk in im jab kwaḷọk ñan ro jet, ak juon ainikien ej ba ñan eok, kōrọọle. Aolep iien erro ej fight. Ña ij keememej elōñ iiō remootḷọk ña ij jerbal ilo Campbell Soup iien in. Im ña iar bar ba bwebwenato kōn bwebwenato in. Ij kālōñḷọk ioon bukwelep in waō. Im ke ij kālōñḷọk ña ij lo juon waḷọk. Lowaan waḷọk in 100, 100, 100. Ej itok juon ainikien. Kanniōk. Bōke. Bōke. 100, 100, 100, 100, 100, 100, plus jerọwiwi. Kwōjeḷā ñe iar ḷoor ta eo kanniōk ej ba, iluji Jetōb Kwōjarjar. In kar luuji Jetōb Kwōjarjar eo ej operate ilo mour in aō. Kōn 100, 100, 100 plus jerọwiwi. Eṃōj ke aṃ ettōr lowaan iaḷ ko im speed limit eṇ ej ba 25 ak kwōj 100? Eṃōj ke aṃ ettōr kōn wa eo im kwōj ettōr ak ejjeḷọk insurance? Eḷap edik amen. Elōñ eṇ ej ettōr ak ejjeḷọk insurance wawaṃ. Ñe ri-tōl ro ijin rej ettōr ak ejjeḷọk insurance wawaṃ, bōjrak. Ebajjeet? Jetōb, kwōj kabūroṃōj Jetōb Kwōjarjar. Ewōr juon kakadede ña iar roñ. Ilo iien eo kwōj allow-i ta kwōj allow-i, Jetōb Kwōjarjar ej ṃakūt jān kwe. Kwō jab kōṇaan. Armej ro an Anij, kwō jab kōṇaan. Ebajjeet, without Holy Spirit, innām kwō jab maroñ in kōṃṃane ta eo kwō maroñ in kōṃṃane. Ak ñe kwōnaaj kōtḷọk bwe Jetōb Kwōjarjar en tōl eok. Woo! Iar bar ba kein ḷọk, aolep men rej impossible. Aolep men rej impossible. Emaroñ ke ñan kwe? Aet, emaroñ. Ñe kwōnaaj ijjino ippān Jetōb Kwōjarjar im āliktata ta eo Jisōs ej ba ñan kōj. Ña ikōṇaan riiti eoon in ñan aolep ilo rainin. Ebajjeet kōnke en kakememej kōjro. Ikōṇaan bwe kwōn lale ilo 22 eoon. Ak ṃokta jān 22, 21 eoon. Ej ba rej ebbanban, rej kadek, im rej pāle kuṇaan doon, im men ko āierḷọk wōt. Ij kakkōl koṃ kiiō. Ñāāt? Come on, ñāāt? Ij kakkōl koṃ kiiō. Āinwōt iar kakkōl koṃ ṃokta, bwe ro rej kōṃṃan men rot kein rejāmin jolōte aelōñ in Anij. Ta eo kōjro ej aikuj in kōṃṃane? Eñin unin arro aikuj bwe Jetōb Kwōjarjar en tōl kōj, kōjro en mour kwōjarjar wōt. Kōjro en ta? Mour kwōjarjar. Ta eo Jisōs ej ba ñan kōj? Kein karuo, wōn eo kwōj kōṇaan bwe en tōl eok? Wōn eo kwōj kōṇaan ijjino ippān ilo aṃ pojak in tōl? Ej Jetōb Kwōjarjar. Armej ro an Anij, jej aikuji Jetōb Kwōjarjar. Ri-tōl ro rej pojak in tōl, kwōj aikuji Jetōb Kwōjarjar. Mama im baba ro rej tōl juon family, kwōj aikuji Jetōb Kwōjarjar. Ebajjeet? Kōnke eñin ej armej eo enaaj jipañ eok ilo aolep en aṃ mour in tōl. Rainin jej pukot jeḷāḷọkjeṇ bwe jen maroñ in tōl juon city. Ak eḷapḷọk jān jeḷāḷọkjeṇ eo, laḷ in ej lewōj, Anij enaaj lewōj through Jetōb Kwōjarjar. Come on, leḷọk bwijin kabbokbok ñan Jisōs. Ta eo Jisōs ej ba ñan kōj? Kōtḷọk bwe Jetōb Kwōjarjar en tōl eok. Kōtḷọk bwe Jetōb Kwōjarjar en tōl kōj. Wōnṃaantak ri-kōjañjañ ro. Kōtḷọk bwe Jetōb Kwōjarjar en lead eok. Kōtḷọk bwe Jetōb Kwōjarjar en tōl eok. Kōtḷọk bwe Jetōb Kwōjarjar en tōl mour ko ad. Woo! Ta eo ij aikuji ilo mour in aō? Ij aikuji Jetōb Kwōjarjar. Kwōj aikuji Jetōb Kwōjarjar. Kwō Gospel ippa indeeo ij leke kwe. Eṃṃan kwōn pād ippa. O Jisōs, O Jisōs, ej jook im Anij kōm ij roñ aō otemjej. Ippān doon ij aikuj eok. Ij aikuj eok, ij aikuj. Raan aikuj kwōn pād ippa indeeo ij leke. Emaroñ ke kwaḷọk juon kajjitōk ñan kōjro? Wōn eo kwōj aikuji? Wōn eo kwōj aikuji bwe en tōl eok? Wōn eo jej aikuji bwe en tōl kōj? Kōjro ej lo problem kein rej waḷọk ilo city in. Wōn eo kwōj aikuji bwe en tōl kōjro ñan kōṃṃan bwe city in en aenōṃṃan? Kōjro ej lo likao im jiroñ, ḷaddik jidik, aer kōṃṃani ta kein rej kōṃṃani. Wōn eo jej aikuji? Hallelujah. Jej aikuji Jetōb Kwōjarjar. Bar juon rikaki Mario, ippān doon. Eṃṃan kwōn pād ippa. Hallelujah. Aet, kōmij aikuj eok, Jisōs. Come on, ippān doon. Imaroñ ke bar kwaḷọk juon kajjitōk ñan eok? Kwaar kobatok rainin im kwō jañin jeḷā Jisōs ilo mour eo aṃ. Baibōḷ make ej kwaḷọk bwe etiljek im wānōk eo ej kwaḷọk Jisōs ilo lọñiin im tōmak ilo būruon, ej ba rainin lọmọọr ej bōk jikin. Revelation 3:20. Lo, ij jutak ilikin aṃ aor im ij kōḷḷaḷḷaḷ. Kwōjeḷā jān raan eo kwaar itok ñan laḷ in, Jisōs ej kōḷḷaḷḷaḷ ilo būruōṃ. Ba nejū, enough is enough. Come back home. Itok ñan e. Itok ñan e. Ta eo ej kapen būruōṃ jān aṃ itok ñan Jisōs? Ṃool ke jeraaṃṃan? Ṃool ke limo ko an laḷ in? Ña ikōṇaan kōpooj eok. Ebajeet ewōr juon iien kōjro naaj jutak iṃaan Kiiñ im kiiñ im ekajet kōn ta eo kōjro ar kōṃṃane. Kwaar kobatok ilo rainin. Kwōj pād ilo online. Kwō jañin jeḷā Jisōs. Ejako Jisōs ilo būruōṃ. Kōjro jab jeḷā ta enaaj waḷọk ālikin iien in. Ña ij jab bwe in kakkōl eok. Ak ña ij kwaḷọk ñan eok ṃool. Ebajeet kōnke kwōn jolōte aelōñ in kingdom eo an Anij. Kaṃṃoolol Anij ñe kwōnaaj itok im erom eklejia in. Ak ñe ejjab ijo in, eñin men eo ña ij ba, itok ñan Jisōs. Kwaar kobatok ilo rainin. Kwō jañin jeḷā Jisōs ilo mour eo aṃ. Ilo an wōnṃaanḷọk wōt worship, ak ikōṇaan bwe kwōn itok jān ijo kwōj pād ie im ij kalliṃur bwe inaaj tōl eok ñan Jisōs. Ñe kwe in, come on, wōnṃaantak. Hallelujah. Wōnṃaantak, ewōr ke juon? Ewōr ke juon? Wōnṃaantak. Wōnṃaantak, ij kōttar eok, wōnṃaantak. Rainin ej raan in lọmọọr. Ilju emaroñ in ejjeḷọk iien. Wōnṃaantak. Ilo būruō ñan eok, ij aikuj eok Irooj. Wōnṃaantak, ij kōttar eok. Jab mijak. Itok jān ijo kwōj pād ie. Itok jān ijo kwōj pād ie. Enough is enough. Come on. Itok jān ijo kwōj pād ie. O ña e Irooj, iṃōj ṇo iṃaan mejān. Bukwelōlō. Wōnṃaantak, ewōr ke juon? Ewōr ke juon? Come on. Ña ij kōttar eok, ña ij kōttar eok. Ilo būruō ij aikuj eok Irooj. Ewōr ke juon? Come on, itok, itok. Itok jān ijo kwōj pād ie, come on. Lewōj eō. Ña ij lewōj eō. Ña ij lewōj aolepen aō. Come on, jen lōñ ñan ṃaan. O, ña ij. Holy Ghost, come in power. Itok Jetōb Kwōjarjar. Itok Jetōb Kwōjarjar. O. Ewōr ke kōṇaan bar kobatok ippān leddik in? Wōnṃaantak. Itok jān ijo kwōj pād ie. Itok jān ijo kwōj pād ie. It's time to come back home. Come on, itok. O, ña ij lewōj aolepen aō. Ewōr ke kōṇaan bar kobatok ippān leddik in? Wōnṃaantak. Itok jān ijo kwōj pād ie. Surrender. Lord, I surrender. Kōrā in rūkaki ro, come on, wōnṃaantak im jar ippān leddik in. Oh, I surrender. I surrender. Wōnṃaantak. Itok jān ijo kwōj pād ie. Ewōr ke juon ekōṇaan kobatok ippān leddik in? Lord, I surrender. Oh, I surrender all of me. Oh, ña ij lewōj eō. Ña ij lewōj eō. Aet, ña ij lewōj eō. Ña ij lewōj aō. Aolep ro rej pojak in tōl ilo 2024. Come on, itok ñan ijin ṃaan. Wōnṃaantak im kōṃṃan juon line ijin. Aolep ro rej pojak in tōl ilo 2024. Wōnṃaantak, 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 come on. Woo! bar ie, receive. Receive the Holy Spirit. Shabababababa. Hallelujah. Come on, leḷọk peim ijo kwōj pād ie. Jen lōñ ñan ṃaan. Lutōk tok. Lutōk tok. Jesus. He's here. Jetōb Kwōjarjar ej pād ie. Come on, receive. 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 Come on. Lutōk tok, lutōk tok. That's Jesus. Come on, hurry up, hurry up. Elōñ ke ri tōl ej jañin jar ippān? Hallelujah. Jesus. Come on, kotak peiṃ. Hallelujah. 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 Oh, Jesus. Jesus. Oh, Jesus. Oh, Jesus, koṃṃool. Oh, Jesus. Come on, jen jab ṃōkaj. Jetōb Kwōjarjar ej kōṇaan visit kōj. Kōpeḷḷọk būruōṃ ijo kwōj pād ie. Jab kea kōn ta eo ej pād ipeḷaakiṃ. Kwō jab kōṇaan miss out. Kwō jab kōṇaan bwe en etal jān ta in ej kōṇaan lotok eok kake. Kōpeḷḷọk būruōṃ ijo kwōj pād ie im receive. Receive Jetōb Kwōjarjar ilo minit im awa in. Ej pād ijin. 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 Ej kōṇaan lotok eok. Ej kōṇaan lotok eok. Ej kōṇaan lotok eok. Ej kōṇaan lotok eok. Ewōr ke jikin ilo mour eo aṃ? Come on, armej ro an Anij. Oh! Jetōb Kwōjarjar, kwaḷọk aṃ aiboojoj. Itok Jetōb Kwōjarjar. Hallelujah. Hallelujah. Jesus. Worthy is the Lamb. Yes, you are worthy, Lord. Worthy is the Lamb. You are holy. Holy are you, Lord God Almighty. Worthy is the Lamb. Worthy is the Lamb. Oh, you are holy. Holy are you, Lord God Almighty. Worthy is the Lamb. Worthy is the Lamb. Amen. Amen. Hallelujah. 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 Oh, Jesus. Oh, Jesus, come on. Hallelujah. Leḷọk bwijin kabbokbok ñan Jesus. Enañin bwe kwōn jepḷaak ñan jea eo aṃ. Hallelujah. Jej aikuji Jetōb Kwōjarjar. Rainin, jenaaj bōk juon offering. Im offering in ej etal ñan mission. Elōñ adeañ rūkaki rej pād ilo field rainin. Ṃō, eñin promise eo ad bwe aolep jeṃḷọkin allōñ jenaaj leḷọk ñan mission. Ṃōñā, ikōṇaan bwe kwōn bōk ijo kuṇaaṃ. Eḷaptata ri tōl ro, member ro ilo King, Springdale, im Fayetteville. Juon iaer ej rūkaki Jonathan. Ej pād ilo aelōñ ko ad. Jekōṇaan support e āinwōt jet ad rūkaki ro rej pād ilo mission. Kwaikuj juon aṃ envelope lelōñḷọk peiṃ ijo kwōj pād ie. Oh, Jesus. Jesus, koṃṃool. Ikōṇaan āñin ñan eok. Jesus, ikōṇaan āñin ñan eok. O jibboñ raelep, jutak kab likoon boñ, ikōṇaan āñin ñan eok. Ikōṇaan āñin ñan eok. Ñan eok. Lelōñḷọk peiṃ ijo kwōj pād ie. Jesus, ikōṇaan āñin ñan eok. Jibboñ raelep, jutak kab likoon boñ, ikōṇaan āñin ñan eok. Jesus. Jesus. Oh, Jesus. Ikōṇaan āñin ñan eok. Jesus. Jesus. Oh. Jesus. Oh, Jesus. Jesus. Come on, jutak ijo kwōj pād ie. Ikōṇaan āñin ñan. Bar juon ippān doon, Jesus. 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 Ikōṇaan āñin ñan eok. Oh, Jesus. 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 Ikōṇaan āñin. Errā ippān doon, Jesus. Jesus. Ah, Jesus, come on. Jesus. Jesus. Ikōṇaan āñin ñan eok. Ikōṇaan bwe aolep ren anōk naan in jar kein. Irooj Jesus, ña juon ri jerọwiwi. Joḷọk aō bōd kōn aolep likjab ko aō. Ña ij kwaḷọk eok ilo lọñiō im ña ij tōmak ilo būruō bwe kwaar jerkakpeje jān mej. Koṃṃool kōn aṃ iọkwe eō. Koṃṃool kōn aṃ lọmọọren eō. Koṃṃool, lelōñḷọk peiṃ ijo kwōj pād ie. Irooj, koṃṃool kōn aolep rein raar jar jar in, rein ijin im ro rej tune in. Ña ij jar bwe eḷaññe ewōr juon ear jar kōn jar in, ilo etan Jisōs, bōktok ñan e kajoor, bōktok ñan e peran ilo an naaj ioon men ko reppen ilo wiik in. Ilo etan Jisōs, kōmij kaṃṃoolol eok im kōmij nōbar eok. Kwōjeḷā ñe kwaar jar jar in, ak ikōṇaan bwe kwōn kab bōjrak wōj ilo next step table ijeṇe lik im kwaḷọk ke kwaar jar jar in. Hallelujah. Ñan kōjeraaṃṃan eok, lelōñḷọk peiṃ. Jisōs, koṃṃool kōn aolep armej rein aṃ. Kōjeraaṃṃan er. Kōjeraaṃṃan family kein aer. Kōmij kaṃṃoolol eok im kōmij nōbar eok. Ij lewōj aolep rein rej leḷọk ilo rainin im jipañ rein rej pād ilo field im rup ānbwinnier. Kōjeraaṃṃan er, kōjeraaṃṃan family kein aer. Kōjeraaṃṃan kōm. Jeraaṃṃan eo aṃ jān lañ en itok ioom im kōjeraaṃṃan kōm kiiō im iien ko rej itok. Ilo etan Jisōs. Im aolep ren ba ippān doon. Aiet, ña ikōṇaan bwe kwōn jijet im P9 ej itok im kwaḷọk etan aolepen rein rej pād ilo position ko aer ilo tōl. Come on, leḷọk bwijin kabbokbok ñan Jisōs. Wow, what an honor. Ña inaaj kūr eok kwōnaaj wōnṃaantak ñan ijin ṃaan. Inaaj kūr aolep ro rej lead ilo 2024. Im ña inaaj kūr etaṃ kwōnaaj itok ñan ijin ṃaan, create juon line, ajri ro ej aikuj aṃ jipañ. Bwe kwōn jipañ, jenaaj pād ijin ṃaan, innām ālikin jenaaj kōṃṃane iọkwe eo ad. Jeḷā elōñ family raar kobatok im itok ippān rein rej jitōnbōro peer. Hey, joor eo an King Springdale is chairman eo ej Minister Jefferson Gideon. Secretary ej Diane Chieta, im kōrā in deacon Belinda Chieta Letan, joḷọk bōd. Im treasurer ro an King Springdale ej Deacon Johnny, Fran Johnny, im rikaki Rontio Ladrik. Program coordinator ro an King Springdale ej Deacon Coleman Alleman im Deacon Joseph Calandre. Im joor member ro ej rikaki Jean Esley im Deacon Alfonso Letan. Leḷọk kabbokbok, errein ej joor ro an Springdale. Im ministry eo an kōrā, president eo an kōrā ilo 2024 ej President Tubi, Deaconess Tubina Lam. Vice President kōrā in Deacon Belinda Letan. Secretary kōrā in Deacon Delia Letan. Treasurer ro an kōrā ej kōrā in Deacon Mina Letan im kōrā in Deacon Melody Chinna. Jouj im wōnṃaantak. Worship team eo an kōrā ej kōrā in rikaki Beverly Jibet. Program coordinator ej kōrā in Deacon Marlene Calandre. Im ministry eo an eṃṃaan ej president eo an eṃṃaan ilo 2024. Joḷọk bōd, ro eo ej lale eṃṃaan ej rikaki Chiko Sylvester. President eo an eṃṃaan ej Deacon Melton Letan. Treasurer eo an eṃṃaan ej Deacon Felix, im Deacon Felix ālikin wōr, im Deacon Belton Chinna. Secretary eo an eṃṃaan ej Deacon Bernie Luther. Worship director eo an eṃṃaan ej Deacon Coleman Alleman. Im usher ej Deacon Joseph Calandre. Attendant ministry an eṃṃaan ej Deacon Matthew Harold. Ministry eo an ajri King's Kids ej director eo aer ej Minister Jefferson im kōrā in rikaki Joe Gideon. Team eo aerro ej Winton Antipa, Joseph Gideon, Talita Gideon, Lenja Lenja, PJ Namiko, Tabitha, Sissy, Steve, Pele, and Mark. Jouj im wōnṃaantak Kids 2024. Youth Ministry, ej director eo aer ej Gil im Diane Chieta. Assistant eo aerro ej Jeremiah and Mercy Bobo. Im leaders in training ro aer ej Rachel, Pele, Tabitha, Naren, and Isaac Toby. Wow, next generation. Ministry eo an attendant is lead eo aer ej kōrā in rikaki Nancy Ladrik, assistant eo an ej kōrā in Deacon Christian Luther. Usher ro ad ej lead Deacon Belton Chinna, assistant eo an ej Deacon Fran Johnny. And greeter ro ad rej lead ej kōrā in Deacon Alicia Johnny, and assistant eo an ej kōrā in Deacon Melody Chinna. Im ro rej lale keeper of the house. Ej lead eo an keeper of the house ilo 2024 ej Deacon Jangji and kōrā in Deacon Jolinda Edwin. Assistant eo aerro ej Deacon Mato im kōrā in Deacon Azama Harold. Im maintenance eo an building in ej Deacon Alfonso Ledan. Bus ministry, lead eo an bus ministry ej Rikaki Reno Jibet, assistant eo an ej Deacon Andro Iman. Eñin ej bus driver eo ad. Im ilo creative ministry, leader eo an creative ministry ej Rikaki Mario im kōrā in Rikaki Pina Anito. Planner eo an creative ej Kerry Badalak, choir Sylvester William, band Komen Alamen, vocal kōrā in Rikaki Pina Anito, sound Kil Chieta, broadcast ej Clint Jerry, photo im video ej Yolanda Toby, stage designer eo ad ej Jeremiah Bobo, im lyrics im sermon ej Diane Chieta. Stewardship ministry, leader eo an ej kōrā in Rikaki Pina Anito, im assistant eo ej kōrā in Rikaki Emiti Thomas. Wōnṃaantak kitchen ministry, leader eo ej kōrā in Rikaki Jian im kōrā in Rikaki Yota Isley, assistant eo aerro ej Fran im Alicia Johnny. Landscaping ministry ej Rikaki Stanley Thomas. Im green room, kōrā in Rikaki Pina, assistant Mina, kōrā in Deacon Mina Ledan, Kalissa im Makita im Christian Luther. Next Step table ej ijeṇe iṃaan information booth eo an King Springdale, kōrā in Deacon Delia Ledan ej lead, assistant eo an ej Melissa Johnny. Security ministry ej lead Deacon Timel Ledan, im assistant eo ej Deacon John, Rikaki Johnny Chili. Parking lot, ro rej lale aenōṃṃan an parking lot ṇe ad, ej lead eo ad ej Deacon Felix Elgin Ward, assistant eo ej Deacon Matthew Harold. Food service ministry ej kōrā in Deacon Ajima Mere, kōrā in Deacon Toby, Mere Toby, im kōrā in Rikaki Yota Isley. Decoration ministry, kōrā in Deacon Mina Ledan, kōrā in Deacon Marlene Glenn, kōrā in Deacon Christian Luther, kōrā in Deacon Marlena Alamen. Ñe iar kūr etaṃ, jouj im wōnṃaantak, errein ej leader ro an King Springdale 2024, im jenaaj kiiō itok ñan King's Fayetteville 2024. Ministry eo an King's Fayetteville, ej leader ro aer ej Deacon Clement, kōrā in Deacon Gina, kōrā in Deacon Ippen Clement, Jericho, wōnṃaantak, im Deacon ej Lorraine Alfred, wōnṃaantak, im Minister Tino, im Minister kōrā in Rikaki Jenny. Errein ej leader ro an King's Fayetteville 2024. Come on, leḷọk bwijin kabbokbok. Ekwe, kajjitōk ippān ledik eo ear ukeḷọk bwe en kobatok. Kōjro jenaaj kilen ad iọkiọkwe im kōjeraaṃṃan jinotok im bar rọọl ñan jea ṇe aṃ. Ledik eo ear ukeḷọk, kobatok ijin ippān rein bwe jen kōjeraaṃṃan eok. Hallelujah. Ekwe rein ej ritōl ro. Im ña ijeḷā ritōl rein raar roñjake wōn eo rej ijjino ippān. Wōnṃaanḷọk wōt Rikaki Mario im worship team. Come on. Itok im kōjeraaṃṃan rein.